guys, wameka famu angono apanikizidwa. Manganya uyadidolo zomaga panga chilima zijakangu muyanganira manganya yasiwo pweka wapanikiza mapeka famu angono ndila nimeti wao abo pamene pafika apa adadi asamachite so kampeni yayi asamachite kampeni abo kampeni musira chagula omwe azilira basi komano olo kabambe asamachite so za kampeni akuti menyera manganya zipani zonse bomba manganya akuigwira ntchito ya kampeni. Hey, apatu Lazaro wapanikizikatu. Amuna wanji. Waya se. Eh? Ase. Manganya. Alibeshi Ausi. Akamapiriza ukopcheza na usi. Ingalule ne kuchikangawa. Akamapiriza kungwe ingalola basa kuchikangawa ba. Akapiriza ukopcheza ausi ingalule ne kuchikangawa. Zimukhale pombo musachoke pano pa Lahiri KTV pamene tikupasani ma program osiyana nkhani zosiyana zimene zachitika pakati pa tapanga ni share like komanso subscribe pano pa Lahiri KTV. Akulu babwera bambo wake uyu sikono abwera kungalula akungalula bambo yake ndani uyu bambo yake uyu sikono akungalula ori kwa amene amati bwana wake aujera kungalula gawa zili bi ubadisa jaso akungalula sizode urida wake bwana wake ali mugulu jendramazo ayiruze uri koma mandele mazi bambo yake sikono bambo yake amene kungalulira kwa amene majira munkadi imene yoyo akungalulayo muli masimuzi wazo. Bambo wako iwe bambo wako akungalula kwambiri akungalula bambo wako iwe bambo amene okay fuza ni funso inuyo mene muri munga mbusa mgakala pe musuti yanu ya golide ndi black ata amachisa mene muri inu ngumachisa kwanuko muri ndwi mbusa mukuti boma likwenda bwino ine sina lini makalata woti ndizitumikira ngati mbusa wa assembly funso kapena iyani inuyo mziko mula zikwenda bwino pajene ndendane nakale sinjira zonse iwe garu kwala maso ruanga dinazikanta koma niye shirabe bakali bako aya maboso awa serikali amakani futi zi zachitetezo zimene zikuchitika serikali itakwesa ni futi zanu zokai kunoko alande futi so akalanda futi ya serikali so akalanda futi afuna nditani ndiye akumanina kuti timbane akulina kuti amene iyi timpweteke amene iyi kulilongwe asabwere ndati neta kuyenda kuchokera pano basi ukafika kulilongwe konko ine ningaope kufa ndikafatizima kupweteka ukafa muva kupweteka mubaibuloti muli mawu muzachita chibwana kufikira lida chibwana inu mulisomawu kwaikika kwa munthu kufa kamozi kena mutani chiweruzo ziko lino chikafuna kukonza osamaopsezana iyayi osamaopsezana olo akanipa andija anditafuna ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomweko zamketika kuti ayi mufuna mumuphe maiko usi wala majana mena ukambele namo iyo angulankhula anzakewo
Ndikuponya kaoni. Guys, kunena chilungamo MCP panopa ilibe mtendere. MCP panopa yapanikizika. Apapo MCP zavuta. And wina aliyese ku MCP wabalalika zedi ndimena kuchita vice president wazikulu ndo timakhani ma vice president koma Chilima ndi Michael Usi ayenda akatundu ndipo tuchakwera libe mtendere. Muoneni my guys akuchitipa Karonga ndithokoze kwambiri mnandilandira bwino. Panopa ndikubwerera ku Lilongwe ndidzera Lakeshore Road. So inu nkhotakota kumeneko adada komanso akaka ngakhale akuluakulu bwerani niyambira padombazi kenaka padwangwa mpaka na all the way mpaka na ku Salima North. Tiyeni mubwere ngati mmandifira monga ndimakufirira ninu muli mtika kwenikweni mwezi metu bangazi. September 16 sikale aliyense wa inu ndivoti yanu misala yenyewe anu mugari molalo zona ando 7 nini 7 molalo omori wangu onena kupepera zimafunika munthu alibe zochita zomvetsa chisoni. Sugar akusowa, simenti wakwera endiso akusowa, china chise sichikuyenda. Bwalaniso umati nthawi ya DPP kunena chilungamo chakwera wapanikizika. Mwamona kuzipangira kampeni yekha, kuyitanira songano yekha, kusongano kupita anthu ochepa ndamene akubwera. MCP no more 16 September. Chipani china chosusa boma chilowa kandi DPP kandi UTM itisogolera koma Malawi sakumufunaso chakwera like or not.